Имене Твое, победы православному болгарскому народу на сопротивления даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победы православному болгарскому народу на сопротивления даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыко, благослови. Всех просветителей Кирилла и Мефодия, святаго благовернаго царя Бориса, иже во святых отцов нашего Климента, архиепископа Охридскаго чудотворца, преподобнаго и богоноснаго отца нашего Иоанна, пустынножителя, Рилскаго чудотворца, иже во святых отца нашего Серафима, архиепископа Богучарскаго, Софийскаго чудотворца, святых Баташских, Новоселских мучеников и святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых помилуйте и спасете нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Молитвами святаго Владыки нашего, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, высокопреосвященного митрополита нашего Николая, градоначальника святаго града сего, всех зде с нами